ni gari no bosibore bogo kwandira uburai kurwase ekiama kende gionsi imeyense aiga nkorengana no mwakili Victor Swanya uyo koriekerwo kyo governor ase county Nyamira asatebire hebyama bira sensemeria yo kwameria serikali nigo bigoche gosira uyo rache kwirukia ebendera yobo mobo kawo kwana kurwase mucho Nairobi mwakili Swanya nigo bono aenekeire abantu banyamira magendro ao igati yabo guchokone kyabasa enkonyora bari emirimo ase chinse cheisiko ase bono aruro kuboria kuguchia gusira eganga yaye yokoba omugavana we county yumurigito Linet Nyambane namange Oyo korigia ekerogo kyobugavana bwe county ya Nyamira wakili Victor Swanya otebire abaraiba alternative government nigo baramo na nigo baigwana inego chia gutenenia umurai oyomo uyura chikwirukia ebendera yobo mubu korengana na Swanya ebyama biri bikwamereria serikali nigo biguchia gochora umurai na nigo baguchia kumusira asobomo as a united opposition tuanchiranire bunango twabali omuntu oyomo gakuba Fred Matiang'i 20 magayaye gakuba Kalonzo Musyoka 20 magayaye gakuba Natembea ama Sifuna tuko nyuma yake iyo equation nga sengenjo Fred akubulio of presidents kurwa gusi ndu wiper ngendo tribo nje imbwatu musimamo na very wiper for the last more than 20 years na igotingo cha kumnyoka ngende gusi korokinga ni royo to Matiang'i no I'm royal to abaraiba itobonsipi Matiang'i akiwa mojao chinga kechecho okwaneire obomo bumugusi ase atebire omugusi ni gabwato bosibore bokurwanerera ebirogo by'oburai kurwa ase byamabinde byonsi imeyense omugusi generally is a very democratic animal bunatuma kurukare for example inyore ekere anyona abulti presidents na nobo chumbe na Moi gari kuri presidents abagetutu abachorete Moi bune president lakini bagachora anyona bune member of parliament abagusi abari known gutwara free mind gotebanga kera a region gosekera ekabira erosie party yaye ekere completely undemocratic na nditindo chinga abagusi bukambanche nonye nabo omochirie oborai obotangani bwe county ya Nyamira ase ogotaikirani amagenderero ase county eyo egento atebire keiranirie county eyo magega ase bono oenekeirie abasaibe county eyo emeremo inse yoborai bwaye chibese cha Nyamira cha chire ese miaka almost 15 years chitandi more than 75 billion shillings ekero kuligelinga chibese ikinchi yakolere ori chipara cheito nchiyo ogenda chikaundi chinde yokona chipara chikilomita chinyinge chire tamagti echeito nteri ekemo kyabo nkelinga obo tumiki bwechibesa chigo chase county nchire gotumeka enjere chikoba accounted for ase ngenje chinde chikwenda asobo kurumi ase igo nagusinto bwati male muntu maitebo intuntu chikoberaka tuja kurwana ngambule mukobwate gusinkinge ninkolema egende kenene no kubika masomo no gosomia abana abaito no kuba skills basoke siko banyole chigazi in fact tubakonye kubaligiri chigazi siko Kenya inze ya Kenya isiko ya Kenya ejine chi program bunanje Swanya imanyete mono egora nakore byasara siko ebe Dubai ebe ngumbu nimbwate connections egente kenengelinga abantu baito mbwate skills nande mbabwate okwegena and they are hard working toko bakonye kabireyo goturanyone nga to improve mono income yomugusi nande ya parents because ekero mwana anyolire ya support your parents oboririe abanyamira ekura yabo nario arachi kubayenekeria amagenderero ayu abariereira igonta edobolia mwenyegetinge particularly abanyamira balivaleka bali na diaspora nintegete teyamasabo inuka lakini nintegete tokole deliberate decision bunenga kineye tugwente gochora omuntu obwate obumanyi omuntu obwate okwegena ndi bwegenire omuntu obwate networks inka na national and international omuntu obwate track record a track record yogo kole bintu burunge
umuntu yinswanya ekora moko ngalibaga nimanyete nga ningendi e county yeito elinde ekere chi county echinde asa magenderero chakolire. Kuripoteri ya Ensoko TV kurwa ase e county ya Nairobi, erietariane Linet Nyambane.